И лепе сулуће и отрича на ковачицу да загртам мужу по ладовину. Ја остато дома да ме раним прашчина, пилишта, јаганци и да пазим на квасац, да бутурим по шачку брашна, чим узиде и да га промеша. И така у работе играње с мачко и куче минули дън. Кај се привичали, стиже деда уморан, ама насмејат. Čim pogleda u disazici, ja se nasmeja i zaradova se i početa ripam od ratus. Kupil mi 200. Ne mogu da ih izvadim iz disazici, ruće mi se rastresu, što ne, gubave, našarne sa cvetovi, glazirane, sijaju se da se ogleda svoj dom. Plna kobilka, samo skrce i igra mi na ramu. Kad stigu do Stanimirovi, zaljuljaše se, zaljulja se kobilka, zaljuljaše se stovne,